Sikwelinye lamagumbi okufundela apha eNogemane Senior Secondary School ndizawucela ke i-video journalist yethu Natasha Maquntulo asibonise ngoba eligumbi lelinye lamagumbi angekho mgangathweni ligumbi lethutyana kodwa kwalona sele lilidala njengoba ubona abafundi baxinene bahleli ngabathathu esitulweni esinye idesika azikho abanye kangoba besixelelwa yiboard elawula isikolo ithi abanye baye bacela kubamelwane abalapha esikolweni kwabanye abahlali ukuba baphiwe babolekwe izitulo zokuhlala. Esisikolo besikhe satsha kwiminyaka embalwa egqithileyo kodwa namhlanje akhonto yenziweyo lisebe lezemfundo kambe bathi abazali baye bathatha imali yesikolo basebenzisa yona ukwakha enye ibloko. Kodwa sinaye umama uRhoyi ongusihlalo webhodi elawula esisikolo saseNogemane. Mamrhoyi uthi kudala nicela uncedo kwisebe lezemfundo kwenzeke njani? Kudala sicela kwisebe lezemfundo kodwa sisalindile la sithembisa okokuba lizawusinika amagumbi ethutyana. Namhlanje sisalindile afika lawa ngamaqaqobana sancedwa ngabahlali sancedwa ngukhansile ngezitulo njenganangoku abantwana behleli kuxinzelelo. Umama uRhoyi ke lo ongusihlalo webhodi elawula isikolo esitsho ke ukuba bazama ngandlela zonke ukuba baqinisekise ukuba nangona kukho ezingxaki bajongene nazo ezifana nokugxalathelana nokugcwala ngokugqithisileyo kwabafundi kumagumbi okufundela nokushokoxeka kwabafundisi ntsapho kunye nemeko engalunganga ngoba bebethetha nangoba iifestire esikolweni zaphukile neminyango ingakumbi njengoba ngoku kusebusika abafundi bathi bajongane nemeko ezingalunganga okanye ezimbi zemozulu. Kanti ke sithethile nesebe lezemfundo lona lasixelela ukuba kulonyaka kukhona izikolo ezili-180 ekulindeleke ukuba zithunyelwe ifurniture yesikolo. Sinethemba ke ukuba esisikolo saseNogemane naso sizawuthi sixhamle masibuyisele intambo kwigumbi lendaba.